Vannoi gamtina um Kuki chate ho jouse nabonchauvin nilhah pha. Lhamul July nisim 5, Saturday nikho in jong nilhah thusoh ngai kit u hite. Thusoh ngai tau hite. Kuki Inpi Manipur in July nisim 5 tuni kho chun office memorandum khat ahin sodoh uvin, chuche memorandum chun aseina a, achesa July nisim 4 nikho chun Kuki Inpi Manipur in anoiya kikhailha Federating Unit ho toh Kuki Students Organization General Headquarter ho, KKL General Headquarter ho, Kuki Christian Leaders Fellowship ho, Kuki Women Union General Headquarter ho, Kuki Women Organization for Human Rights, KWOHR General Headquarter ho, Kuki Chief Association Manipur ho toh District Kuki Inpi lamkai lubuh ho toh kihoukhomna ana nei uvin, chuche akihoukhomnau chu Kuki Inpi Manipur Secretariat Bijang khomuna kihouna ana neikhom uvin, thulhuhna phabep ana semdoh uve. Thulhuhna asemdoh ho chu ahile, Manipur State sunga popular government semdohna a Kuki MLA hon pan alah lou hel ding u ahi tin aphongdoh uvin. Chule pu le pa gam ancestral land, chule chondan khandan ho, chule identity, politics, social le economic rights ho chu compromise kibol lou hel ding ahi tin jong kilolna anei tauve. Hiche kilolna hi mi jousen ajui chehna ding uvin jong Kuki Inpi Manipur in ahetsah tauve. Chuche kilolnau copy chu Kuki Zo Council, UPF oblique KNO, Forum of 10 Kuki MLAs ho le District Kuki Inpi Unit ho jouse le CSO ho jousen athot uve. Twisangin thisan alujoi ti thupi mangchan World Kuki Zo Intellectual Council, WKZIC hon chiru ho le inpui ho thusoh chu ana donbut uvin, khanglui thusim ho ana hetsah uve. World Kuki Zo Intellectual Council, WKZIC hon chiru ho le inpui student ho chu janhi July nisim 4 nikho ana donbut u ahi. Chiru Students Union ho le Inpui Naga Youth Organization hon Songpi le Kanggui lampi adoudalnau chungchang thu ho a press release ana sodoh u ahi. Ralngam kiti anthropologist, historian le researcher khat mudoh dungjuiya chun, chiru ho le inpui ho toh Kuki ho hi thisan khat ihinau thu chu WKZIC hon ana phongdoh uvin, chiru ho le inpui ho akondohnau genealogical tree chu WKZIC hon ahin tahdoh uve. Milui ho Pu Sichang chate ho lah a chiru chu ani channa a pang hidan in ana sodoh uvin, chuche chiru sopi ho lah a chun Kilong, Tuboi le Dimngel holoi jong ana pang uvin, chule Inpui tribe chu Pu Hangmang chapa Chothe ho sopi sanggam dan in ana sodoh uve. Chiru ho le inpui ho toh Kuki ho hi thisan khat akihina hiche hi ahin. Chuti hijeh chun Chiru Students Union ho le Inpui Naga Youth Organization hon a press release ho chu kinunglahdoh uhen tin jong WKZIC hon ngehna jong ana bol uve. Manipur Chief Minister ana hi N Biren Singh vengbit a ana pang ho, Manipur Chief Minister Secretariat, Manipur Chief Minister Bungalow, Chief Minister Escort, PSO and Ring Round of Chief Minister, Static Guard of Chief Minister le Chief Minister Office a posting ana hi Manipur Police Department noiya mi 70 ho chu mun chom mun chom in transfer ana boldoh tauve. Manipur Chief Minister ana hi N Biren Singh in Chief Minister ahina a kona haina ana peh nung, resign abol nung chun, a escort ho mi phabep ana chondoh uvin, janhi July nisim 4 nikho a DGP in transfer ana bol ho lah a chun, SI khat panna in, Head Constable, Havildar, Rifleman le Constable agoma mi 70 ho chu transfer ana boldoh u ahi. Ministry of Home Affairs, MHA hon Kuki Suspension of Operation, SoO group ho toh athumvei channa dingin New Delhi khopi a kihouna anei uvin, Suspension of Operation, SoO ground rule chungchang thu hon kihouna anei uve tin Meitei paova kisodoh Meitei newspaper khat in ahin sodoh uve. Chuche talks chu janhi July nisim 4 Friday nikho ana chelha hidan in jong aphongdoh uve. Ministry of Home Affairs, MHA toh Suspension of Operation, SoO group hon athumvei channa dinga akihounau chungchang thu ho chu ahin sodoh pouvin, chule talks aneinauva agenda ipi ham kichehtah a het ahipon, chule akihoulhahnau thu ho jong het ahipoi tin chuche thusoh kimu chun ahin phongdoh uve. Myanmar gamsung Chin State Falam Township hopsung Rihkhawdar vel a Chinland National Defence Force, CNDF ho toh Chinland Defence Force, CDF Holngoram ho akikapto jeh uvin Chin State le Mizoram State gamgi a um India gamsung Zokhawthar mipi ho chingthei tah a umchehna diuvin ana hetsah tauve. Chutia Chin nam sepai group teni akikapto jing laitah u chun, Tuni kho chun kihouchamna dinga talks nei ding ana go uvin, ahinla akikapto jing nalai jeh uvin, thu le lan phat lam amano pon, akikah lhon uva aboina ho sosang lheh jing dingin aumdoh tai. Chin nam sepai teni akidou jeh u chun, khomoi mipi hon asochatna ding u gelna in Mizoram gamsunga ana jamlut tauve. Mizoram gamsung Zokhawthar khosung vel a jong chu meichang in ana khan, meichang lengle ho chun in ni ana kap khan, meichang jong ana kitang den e. Myanmar a kona Zokhawthar khosunga galjam agoma mi 1000 vel hita danin jong kisei e. Chin nam sepai CNDF ho le CDF Kholnga ram ho kikah a gal le tol achelha jing e. Chinland National Defence Force, CNDF ho le Chinland Defence Force, CDF Kholnga ram ho hi operational area gam kichu ahiuve. Zokhawthar jong hi trade center khat ahi jeh chun, Chin nam sepai ho chu mun chu atoupha ding nasatah a kichu dan uvin akilangdoh tai. People's Defence Force, PDF, Battalion 5, Mountain Eagle Defence Force, MEDF tia kiminvo hon, Chinland Defence Force, CDF Kholnga ram ho chu atosot uve tia kisei chu jou thu ahibouve tin, PDF Zoland Battalion 5, MEDF a commander pan aphongdoh e. Hiche PDF Zoland Battalion 5 ho hi atamjo Kholnga nam mi ho ahi jeh u chun, CDF Kholnga ram ho apanpi jing ding uva mi hon atahsan u ahi. Israel government ho toh Hamas thingnoi mi ho kikah a hemkham ceasefire umsahna dinga United States government in proposal ana pelut u chu Hamas thingnoi mi hon apompeh dan uvin thu ahin sei tauve. Chuche ceasefire hemkham proposal chu US President Donald Trump in final proposal dinga ana pelut ahitan, ni 60 sung hemkham ceasefire neina dinga proposal ana pelut ahi. Hamas thingnoi mi ho toh Israel government hi lha 21 sung hung kidou ahitauve. Hamas thingnoi mi hon chuche hemkham ceasefire proposal chungchang thu ho chun Palestine thingnoi mi group dang ho jong ana kihoulimpi uvin, kihoulhahna khat, thulhuhna khat ana semdoh u ahi dan thu ho jong chu Hamas thingnoi mi hon amanchah u official website a chun ahin phongdoh uve. Hamas thingnoi mi hon tua aboipiu le akhohsahpi pen u hi hemkham ceasefire nei ding, Egypt gamgi Rafah crossing muna neh le chah thil le lo ho Gaza Strip gamsunga polut ding dan thu ho le Israel sepai ho Gaza Strip gamsunga kona akitoldoh ding dan thu ho chu aha gelkhoh pen u ahitai. Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu in thai nikho Monday nikho teng le United States President Donald Trump akimupi ding ahitan. Ceasefire hemkham chungchang thu ho a itobanga Donald Trump adonbut ding ham vang het ahi naipoi. Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu in aseipi pen chu adang ahipon, Hamas thingnoi mi ho galmanchah jouse suhbeipeh ding le tugeiya Hamas thingnoi mi hon Israel mi amat ho, Israel mi songkul tang ho ahing nalai ho, mi 20 ho lhadohna ding thu ho hi Israel Prime Minister in aha seipi pen chu ahi. Israel sepai hon achesa nidan 24 sunga Gaza Strip gamsung abulu nauva thina anatoh chu agoma mi 138 alhinge tin local health official hon aphongdoh uve. Khan Younis khopi sunga bomb pohkehna thina toh chu agoma mi 15 hidan in jong kisei e. Khan Younis khopi sunga Hamas thingnoi mi ho outpost khat chu Israel Defense Force hon ana suhsetpeh uvin, Hamas thingnoi mi ho galmanchah tamtah jong Israel Defense Force hon ana chomdoh uve. Tugeiya Hamas thingnoi mi hon ahen jing nalai ho Israel mi ho insung mite hovin jong Israel gamsung Tel Aviv muna um United States Embassy maiya kiphinna ana bol uvin, US President Donald Trump in Israel mi songkul tang ho venbitna dingin kinoptona khat semdoh hen, kinoptona khat boldoh hen tin ngehna jong ana bol uve. Hamas thingnoi mi hon Israel mi amat ho lah a thina ana tohsa ho mi 18 ho thilong jong chu Hamas thingnoi mi hon akoi jing nalai u ahi. Gaza Strip gamsunga gal le tol jeh in Palestine mi ho, thingnoi mi ho le milham ho agoma mi 57,000 val in thina atoh u ahitai tin thusoh kimu chun ahin phongdoh uve. Thusoh hichan hin kichai tai, thusoh ngai ho jouse nabonchauvin mangpha.